Hunanreoli a Chymorth. Sut i reoli lludded? Bydd y fideo hwn yn sôn am sut i reoli lludded. Beth yw lludded? Mae lludded yn deimlad o flinder eithafol nad yw'n diflannu, hyd yn oed ar ôl i chi orffwys. Mae'n bosibl y byddwch chi'n profi lludded yn dilyn diagnosis neu driniaeth canser. Mae lludded yn wahanol i'r blinder y gallwch chi ei brofi bob dydd. Mae'n deimlad o flinder gormodol a gall ymyrryd a'ch gweithgareddau bob dydd ac effeithio ar ansawdd eich bywyd. Mae lludded yn gyffredin mewn pobl â chanser y prostad. Bydd hyd lludded yn amrywio o berson i berson. Gall wella neu weithygu dros amser. Bydd hyd y lludded yn dibynnu ar yr hyn sy'n ei achosi. Pam y gallech chi ddioddef o lludded? Nid yw'n glir pam mae pobl â chanser yn dioddef o lludded. Mae'n debygol bod llawer o bethau gwahanol yn gyfrifol am hyn, fel y canlynol. Y canser ei hun. Triniaeth canser. Anawsterau bwyta a chysgu. Poen. Meddyginiaeth. Straen, gorbryder neu iselder. Effeithiau seicolegol. Problemau iechyd eraill. Rheoli eich lludded. Mae yna newidiadau bach a all eich helpu i reoli eich lludded. Mae'n bwysig eich bod yn gofyn am help ac yn siarad â'ch teulu neu ffrindiau. Mae hefyd yn bwysig eich bod yn siarad â'ch tîm gofal iechyd a all eich helpu i ddod o hyd i ffyrdd o ei reoli. Mae'n bwysig eich bod yn dilyn diet iach, yn cadw'n heini ac yn neilltio amser i orffwys. Ceisiwch gynllunio ymlaen llaw, efallai y bydd y 5 cam canlynol yn helpu. Blaenoriaethu. Edrychwch ar yr hyn sy'n rhaid ei wneud, a oes angen ei wneud. All rhywun ei wneud i chi? Cynllunio. Pryd mae eich lefelau egni yn uwch? Yn y bore neu'r prynhawn? Cynlluniwch eich gweithgareddau yn ystod yr amser hwn. Cadwch ddyddiadur neu ysgrifennwch restr a blaenoriaethwch bethau sy'n bwysig i chi. Cyflymder. Rhowch amser ychwanegol i chi'ch hun i wneud pethau, cadwch ddyddiadur i wneud gweithgareddau ar gyflymder sy'n addas i chi. Caniatâd. Rhowch ganiatâd i'ch hun i wneud pethau'n wahanol a chymryd pethau'n araf. Cofiwch ei bod hi'n iawn dweud na os nad ydych chi'n teimlo'n barod i wneud gweithgareddau. Gweithgarwch corfforol. Allwch chi eistedd i lawr i wneud tasgau bob dydd yn lle sefyll. Cofiwch geisio symud ychydig bach ac yn amo. Gall pethau bach eich helpu i reoli eich lludded. Strategaethau rheoli lludded. Ceisiwch gyflwyno'r 5 cam i'ch bywyd. Ceisiwch ddeall eich terfynau egni, gwrandewch ar eich corff. Cadwch ddyddiadur i gofnodi eich gweithgareddau a'ch lefelau egni, gan y gallai hyn amlygu'r pethau sy'n achosi lludded. Defnyddiwch dechnegau fel ymlacio ac ymwybyddiaeth ofalgar, gan y gall y rhain helpu i reoli gorbryder. Ceisiwch orffwys digon yn ystod y dydd a chael noson dda o gwsg. Ceisiwch fwyta diet iach ac yfed digon mwyn helpu i reoli egni. Cefnogi rhywun sy'n dioddef o lludded. Gall canser y prostad effeithio ar fywyd arferol o ddydd i ddydd, ac effeithio ar berthnasoedd, cyfeillgarwch a rolau o fewn eich teulu. Efallai y bydd pobl sy'n dioddef o lludded yn teimlo'n rhy flinedig i wneud y pethau y byddent fel arfer yn ei gwneud i ofalu amdanynt eu hunain. Efallai y byddant yn dod yn fwy dibynnol ar eu partner, teulu a ffrindiau. Efallai y byddan nhw'n teimlo'n euog neu gywilydd na allan nhw'n wneud cymaint ag yr oedden nhw'n arfer gwneud. Gall hyn roi straen ar berthnasoedd. Ond mae yna bethau a all helpu. Dyma rai pethau a allai helpu. Dysgu am lludded gyda'ch gilydd. Siarad am sut rydych chi neu maen nhw'n teimlo. Cael cymorth fel teulu. Cael cymorth gyda materion ymarferol fel gwaith, arian neu dasgau'r cartref. Datblygu rhwydwaith cymorth ehangach gan gynnwys aelodau eraill o'r teulu, ffrindiau neu weithwyr iechyd proffesiynol. Cymorth pellach. Os hoffech drafod agweddau ar y fideo hwn, neu os oes gennych bryderon, cysylltwch a'ch tîm gofal iechyd. Gellir dod o hyd i ddolenni defnyddiol yn eich llawlyfr hefyd. Diolch.